Bilten MIR lazournen pour sa Merkredi le 13 Septanm, bonn apremidi, konmans avek bann gran tit. En trwazyenm dimoun ki ti enplike dan sa aksidan fatal ki ti arive le 3 Septanm Roche Caiman in mor bomaten lopital Sesel. Servis lapolis in donn, lapos plito, pardon, in donn ladwann anviron 1700 pti parsel ki pa'n kolekte depi 2016 a 2019. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa ki prolonz manda Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Dan vot bomaten, 23 MNA LDS ti vot an faver. Departman Lagrikiltir pe pran plizyer mezir pour asir stokaz materyo lagrikiltir esansyel dan bann stor lagrikiltir. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i donn envestiser plis lenformasyon lo proze devlopman lizin pour donn valer azoute pwason lo Zone 14. E lo kote enternasyonal, preparasyon pour lanterman Larenn Elizabeth II i kontinyen. Bann detay, en trwazyenm dimoun ki ti enplike dan sa aksidan fatal ki ti arive le 3 Septanm Roche Caiman in mor bomaten lopital Sesel. Sa madanm 54 an sorti Au Cap, Alina Malbrook, ti ansanm dan transpor avek sa de ser, Giovanette Victor e Charlette Mohamed Ali, ki ti perdi zot lavi swivan sa aksidan. E i tantin sa de ser defen ki zot lanterman pe al fer apremidi. Sa lanmor in vin 11 zour apre sa aksidan, kot transpor ki sa bann dimoun ti ladan ti tonm dan delo sale Roche Caiman en pti pe avan minwi. En trwazyenm ser ki ti osi enplike dan sa aksidan, li in reisi sove. Servis Lapos in donn ladwann anviron 1700 pti parsel ki pa'n kolekte depi 2016 a 2019. Ladwann pou aprezan vann, donn ouswa detri sa bann pti parsel si apre ki zot in anvoy notis, bann dimoun pa vin serse menm. Responsab loperasyon livrezon bann pti parsel, Sabrina Hoareau, i dir ki Lapos napa menm manda pour detri, vann ouswa donn bann parsel ki pa'n ganny kolekte. Se pour sa rezon ki zot in donn sa bann parsel ladwann. Annefe, ti annan nou 17 000 pake ki'n ganny konsidere konman bann vye pake ki pa'n ganny delivre, ki pa'n ganny anmase kliyan pandan sa bann lannen. Lapos ti sey fer en legzersis, nou ti anmenn sa bann pake pli pre avek piblik, nou ti al dan distrik avek sa 17 000 pake, kot piblik ti ganny call, ti ganny averti pour nou vin dan sa distrik, pour zot vin fer koleksyon dan zot distrik, ki sa ava fasilit zot, ti pli pre ek zot. Nou ti delivre nou 8200 pake. Leres ki pa ti ganny anmase, nou ti tourn avek dan Lapos, kot nou ti refer sa legzersis, asize call bann kliyan pour swa vin anmase, e dan sa kantite nou ti delivre ankor 7200. Lapos dan son manda, i napa drwa ni sezi, ni zete oubyen dispose okenn pake. Tou pake ki pa ganny delivre, i ganny donnen avek Customs pour zot fer le neseser avek, dapre zot lalwa pour zot. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa ki prolonz manda Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Dan vot bomaten, 23 MNA LDS ti vot an faver. Tou le 10 MNA US ti vot kont. Deba lo sa prozedlwa ti konmans yer e kontinyen bomaten ozordi. Dan son remark pour termin deba, Vis Prezidan Ahmed Afif i eksprim son sagrinasyon an dizan ki remark fer par MNA lopozisyon dan deba ti endike ki zot pa ti pou siport sa mosyon. Mon santi sa direksyon ki lopozisyon in koze, ki petet zot pa pou siport sa Bill. Me erezman, nou annan en kantite dimoun dan sa Lasanble ki pou vot an faver. Mon santi zot pou vot an faver, pa parski okenn dimoun i donn zot en lord pour vot an faver, me parski zot konsyans i dir zot pour dir sa travay ki pe ganny fer e ki nou ti a kontan i kontinyen pandan 4 mwan, i en travay enportan pour sa pep. Mon dernyen komanter, Mr Speaker, i zis lo detrwa dout ki ti ganny eksprimen, sirtou lo eski sa komisyon avek 4 mwan prolongasyon pou kapab fini son travay. Sa ki mwan mon'n ganny dir par komisyon, se zot pou fini zot travay. Napa nanryen ki garanti, me si zot resours i la, e zot resours i la, si zot lekipman, zot tou keksoz i reste parey i ete ozordi, wi, zot pou fini zot travay, zot in dir nou zot kapab fini Desanm. Eski pou annan plis larzan ki bezwen ganny verse pour zot kapab fer sa travay? Non. Akoz non? Akoz ler zot Bidze ti aprouve lannen pase pour 2022, gouvernman ti'n deza fer en provizyon, si zanmen zot pa fini an Out, ki ti'n donn zot en full year's budget ki anviron 16 milyon roupi. 15 milyon 997 mil roupi. Alor zot annan en Bidze pa pou kout ekstra. Touzour annan pour fer avek Lasanble, Minis Flavien Joubert in anons en seri mezir ki Departman Lagrikiltir in konmans enplimante pour rezoud mankman materyo dan bann store lagrikiltir. Apard ki fer sanzman administratif, departman pe osi amelyor zesyon en fon apele Revolving Fund ki pandan plizyer lannen in annan en defisit. Son lanons ti swiv en kestyon MNA Port Glaud Egbert Aglae dan Lasanble yer. Ki bann mezir ki annan an plas pour garanti konsistans dan supply e osi stabilite dan pri abordab ki a benefisye nou bann fermye? Nou'n amelyor sistenm lenvanter. Nou'n aktyelman dekouver, par egzanp, ki annan 2 milyon roupi write-off, ki sa store in bezwen write off, akoz lafason ki nou'n manage bann stock. Nou'n sanz management resaman. Relans Inputs Committee kot departman, ki dapre mwan, i pa ti pe fer ase bon travay pour kapab gid departman lo kalite e kantite prodwi ki merit ganny met lo market. E tre kritik, i pa ti pe konekte ase byen avek Extension Service pour konn bezwen bann fermye lo teren. Enn bann desizyon ki nou'n bezwen pran, se ki nou pou arete aste materyo sorti Sid Afrik. Sa i akoz i tro difisil pour nou fer materyo ariv Sesel. Dan lepase, minister ti ganny donnen 5 milyon roupi avek Finans. E apre, zot ti sipoze servi e ranplas li anmezir ki nou vann. Me nou, ki nou vwar, se ki sa revolving fund in kontinyelman desann. Nou'n sanz lafason ki nou pe fer nou bann pricing. E nou pe ekspekte ki la, avek sa bann nouvo pricing, nou revolving fund i a stabilize e fodre espere i a kapab konmans grosi. E sa i a permet nou stok pli regilye e stok plis osi lo store, plis varyete materyo lo store. Departman Tourizm i anbark lo dezyenm faz proze pour ganny pli bon statistik lo sekter tourizm e devlop premye kont nasyonal pour sa sekter. Dan en forum en demi zournen ki'n fer sa semenn kot lotel Savoy Beau Vallon, Direkter Zeneral sa lorganizasyon pour rezyon Lafrik, Elsia Grandcourt, ti remet rapor premye faz travay avek Madanm Francis. Eksper enternasyonal Kevin Millington i dir ki en kont nasyonal pour sekter tourizm pou reflekte depans direk ki touris i fer letan zot dan pei. Sa larzan ki zot tire dan zot pers ou portfey pour aste en prodwi ou servis. Sa pou fer atraver bann survey, rezilta pou servi par lezot antite parey Labank Santral. Sa rezilta ki nou pou gannyen avek sa survey, Central Bank osi pou ganny akse avek. I pou ed Central Bank osi pour li kapab konpare avek li son data ki i pe anmase. Par egzanp, sirtou lo kote depans, ler ou pe koz depans, Central Bank i annan son fason ki li i kalkil depans. Ki nou konnen oparavan i ti pe get plis bann tranzaksyon ki ganny fer dan pei, me la avek son nouvo fason kalkile, i get, par egzanp, occupancy, i gete average, konbyen sa lotel, sa servis touristik pe vann son pri, ensidswit. Sa survey i pou ed li kapab war from sa ki sa viziter in dir in depanse ek sa ki li i pe rekorde, sa ki ou apel an Angle reconcile. Antreprener dan lendistri fish processing ki'n fer laplikasyon pour konmans biznes lo Zone 14 Ile du Port in ganny plis lenformasyon dan meeting piblik ki Lotorite Lapes SFA in fer. Sa proze in posib atraver finansman e led Soyofish, ki en lakonpannyen enternasyonal. Partisipan ti ganny sans poz kestyon e fer serten propozisyon lo sa proze avek konsiltan e panel ki ti la. Prezan kot sa meeting ti Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, Sef Egzekitif SFA osi, reprezantan Departman Lanvironnman e lezot partner dan sa lendistri. Letan i ti reponn kestyon bann envestiser, Minis Ferrari in asir sipor son minister e SFA anver sa proze. Nou annan lespwar ki sa devlopman ki nou pou fer lo Ile du Port, i ava permet nou atir bann industrial longliners Sesel, oubyen menm fors zot, akoz ozordi nou pa kapab fors zot, akoz ler nou fors zot vini, zot bezwen anmar laba kot Sainte Anne, e nou napa fasilite pour nou donn zot. So, nou pe war sa fasilite ki nou devlope, modern, ki donn nou en pe zouti pour nou dir zot, pa en vizit par lannen, me kekfwa de trwa vizit par lannen. Ou konnen, konmsi i azoute. E sa pwason ki zot pou delivre, i pou en pwason de kalite, hopefully, e i devlop en lot laspe sa lendistri. Se la osi ki nou bilten midi lazournen i terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.